Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kezingkeu zi 29 tingkum kum 2025, kam mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ku gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze, ziemmai tingnaimipui ge kedeirei ge pebâm kecham kecham zai pe gu country kecham kechambe bam ge ketei ka'nchibe wang de lei ze kacheu de lei. Zai Myanmar ge ketei ka'nchibe wangbe ze 7.7 ketei ka'nchibe ze wang de lei ze cheu ze chige mina hang 27me penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Thailand kedei Bangkok ge du heki kedi kedibe zai heki kibe ramme misongga ze riamkeu zai sia di de lei ze cheu ze chirumak ze chige du mina hang 80 riagume ze peu lak ze lamui lei ze cheu ze mina hangchumme Thailand gu Bangkok ge du penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chige Thailand zai Myanmar ge chunage ziemmai ge ketei ka'nchibe wang ze mina kekieme penui keringbe ze ga kai di zai chirumak ze Thailand kedei menai Myanmar kedei ge ze ziemmename ramme keleulia ze bamme kakge Indian Embassy lam gene du helpline number ze lupat gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Mimi ge du chunage Thailand kedei ramme Myanmar kedei ramme teki ra hangge tatbe luage aigumbe penui chui ge ze ndau ze hereu ze bam dizai nane ningnui 66618819218 ge ze helak tau de lei. Zai chirumak ze Thailand Bangkok ge rangkâng hi ra tatme ramme du aipau number ge ze contact tew dau de lei ze kacheu de lei. Myanmar ge nziemmai ge aibe ketei ka'nchibe wangbe ze kunta 11 ze minute 30 hi ge ze aibe ketei ka'nchibe ze wang de lei ze cheu ze country kekiebe bam ge aize ketei ka'nchibe wang de lei. Zai aize ketei ka'nchibe ze Myanmar, Thailand, Bangladesh, Bharat, India zai China aibe country ramme ge ze ziemmai ge ketei ka'nchibe ze deitau de lei ze sa lei. Zai ziemmena kechaibe ramme ze du aisone du kie ra hangge nnum gai lei ze cheu ze chuna riagene a mina hang 27me penui keringbe ze Myanmar ge ga gai zai mina hangchumme ze Thailand kedei ge ngga gai lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze mina hang 80me ze peu lak ze bamme ge ze aisone du ziemmena chaibe gu riak ze hang kie dau de lei ze sa lei. Chile kedei gu President tew ze bamme peu, pa kakedaibe keu keram keu hezie 1 gene hezie 5 ne ria Indiaram kedei ge tebei ze teiwang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Chile kedei gu President peu du ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne Indiaram kedei wang gai ra hangge invite ze tew gaibe kau lei ze sa lei. Indiaram kedei ge Centre Governmentme ne 15 Finance Commission lam gene Karnataka benai a Tripura State hangge 436 crore sone du kie ze budget lupat gai de lei ze sa lei. Jal Shakti Mantralaya Ministry lam gene North East hangge hedui nai wangbe hanggene kangabe kachak rangkâng ze 2382 crore ze lupat gai de lei ze sa lei. Zai aize North East ge pebâm kecham kechambe bam ge hedui naibe ge teitatew rabe kau lei ze sa lei. Jammu and Kashmir Kathua kacheube bam ge Indiaram kedei gu sipaime ne chige henam sipaime mina hangchumme du ze encounter tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige henam sipaime mina hangchumme du encounter tew ze penui keringbe ze tew ngga gai da kane leuse du Indiaram kedeime gu sipaime du chige mina hangchumme penui keringbe ze du ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangchumme penui gu pebung pui ge ze gimi chi ze deitau di de lei ze sa lei. Zai chirumak ze chige DSP du du airlift tew tuâ gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane pa du kahezambe ziegene. Kannada actress tew ze bamme pui Ranya kacheube pui tai gene Bengaluru Airport ge gold smuggling tewbe chipatbe lam ge ze courtme ne pechu kebangki gene mpatpat kai rabe lam ge leisi chige pesh tew gaibe ze lutuan di de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chibe Ranya kacheube pui ze chunage du kebangki ge bang ze bam gu re lei ze sa lei. Salman Khan ne sa ze, Hera ne achu ring ra hangge peibe ria, I zane ring ze bam gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane Salman Khan du ze Lawrence lam gene kakedungbe zai kakeheibe ze misongga ze wang wang de lei. Zai chibe lam ge chunage Salman Khan ne aibe Lawrence ne pechu kedung ze kakeheibe lam ge pelam gene sam ze sa gai de lei ze cheu zai chirun mak ze Salman Khan ne sa ze security keki ze metai ge bambe ze hereu kakesang lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2025 kum ge Russia kedei gu president tew ze bamme peu Vladimir Putin ze Indiaram kedeime tebei ze tewwang gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Russia kedeime nai Ukraine kedeime kakge hereitew chu lube chang Indiaram kedei madau ge du wang gai mak lei ze cheu kane leuse du naikum tingkum kum 2025 kum ge pa Indiaram kedeime tebei ze tewwang gu lei ze sa lei. Zai chibe hangge pa wang rabe hangge chunage Foreign Ministryme bau mata ramme ze du tewchu ze keda tat che lamui lei ze sa lei. Mai kezingkeu zi 29, tingkum kum 2025, kamai tingchu gu Zeme mangka, I ne Zeme ka gene haimena hang du lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne naisangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.